สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเดซเปียนและนี่คือคอออฟคูทูลูพาร์ทที่8ก่อนอื่นผมต้องขอโทษสำหรับทุกคนที่ติดตามชมคอออฟคูทูลูมานะครับเนื่องจากในพาร์ทนี้เนี่ยเราจะมีปัญหาทางเทคนิคเกี่ยวกับระบบเสียงซึ่งทำให้เดี๋ยวเสียงของผมเนี่ยก็ดังแล้วก็เบาซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเบาตลอดทั้งพาร์ทเลยทีเดียวทำให้อาจจะไม่ได้ยินเสียงการบรรยายของผมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องในตอนนี้นะครับก็จะเป็นตอนหลังจากที่เพียสนักสืบของเราได้เจอกับหนังสือในโครโนมิคอนในตู้เซฟที่บ้านที่ร้านหนังสือของเดรกนะครับแล้วก็เกิดการรับรู้ถึงพลังบางอย่างซึ่งทำให้มันทรานส์เฟอร์จิตของเขาเนี่ยไปที่ร่างของดรโคเดนซึ่งทำให้รับรู้ว่าตอนนี้ดรโคเดนกำลังเผชิญหน้ากับดรโฟลเลอร์ในโรงพยาบาลเหตุการณ์จะเป็นยังไงต้องไปติดตามชมกันในพาร์ทนี้ครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูด้วยกันเลย Dr. Colden, this man's condition is deteriorating. What says Dr. Fuller? It's his patient, after all. He's busy with Captain Fitzroy. He specifically asked us not to bother him when that's the case. Oh, of course. I'll see what I can do. Mr. Blake, can you hear me? I'm Dr. Colden. We'll take care of you. There's nothing we can do. I tried talking to him. He's catatonic. เอาล่ะตอนนี้เราย้ายบทบาทมาที่ดรโคเดนเรายังไม่รู้ชะตากรรมว่าเพียสตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เปิดหนังสือออกมาแล้วก็เจอพลังลึกลับที่เหมือนกับกระชากวิญญาณเขาออกไปคือตอนนี้เขาจะถามว่าเราจะทำยังไงกับผู้ป่วยคนนี้ดีก็ลองทดลองดูก็แล้วกันถามว่าเขาใช้ยาหรือเปล่าขอดรฟูลเลอร์คงจะไม่ดีมั้งเพราะดรฟูลเลอร์คือคนที่ทำให้คนที่จับพวกวิกลจริตมาทดลอง Very well. I'll examine him. งั้นเดี๋ยวเราจะตรวจสอบคนไข้เองแต่ทำไมเรายังขยับไม่ได้เลยนี่ His skin shows abnormal loss of color and seems dried out. He's totally dehydrated. His fingertips and toes seem to feature a slight ring under the skin, tender at the touch, slightly sticky. ผิวหนังแห้งแล้วก็แข็งหยาบกระด้างไปหมดอย่าบอกนะว่านี่คือเพียสนะ 30-year-old subject, severe hypothermia, erythematous papules around the eyes and eardrums, necrosed palpebral tissue. Lord, this smell. น่าจะมีกลิ่นเหม็นเน่าแล้วก็มีเนื้อเยื่อที่ลุยออกมา Severe malnutrition, swollen abdomen with traces of petechia. Doesn't seem like an edema. Slight protuberances seem to indicate the presence of a foreign body. So, doctor, an opinion? I'm not sure I have the necessary knowledge to treat this man. Don't say that. You're our most worthy doctor after Dr. Fuller. Some of his symptoms are beyond my comprehension. What did you find? อาการของผู้ป่วยรายนี้มันเกินกว่าความรู้ของเราที่จะเยียวยาหรือจะจัดการได้แต่ตอนนี้นักพยาบาลก็ถามว่าเราค้นพบอะไรบ้างในผู้ป่วยคนนี้ Dehydrate เหมือนกับร่างกายขาดน้ำเพราะตัวเขาแห้งมากจริงๆแล้วก็มีปัญหาทั้งตัวสินะมีบางอย่างอยู่ในท้องอวัยวะส่วนแขนขาของเขาบริสัมน่าเป็นห่วงน่ากังวลเรื่องอะไรเอาเรื่องของ dehydrate กันแล้วกันสภาวะขาด I see signs of hypodermoclysis, but he's still dehydrated. When was his last IV? He's constantly under perfusion. I've even gone beyond the recommended dose to no avail. And you won't believe me, but when we bathed him earlier, He seemed to feel better?
Yes, like he needs an aquarium, not a perfusion. But that doesn't explain his condition. ตอนนี้เหมือนกับว่าพอเวลาเขาอาบน้ำเนี่ยเขาก็จะมีอาการดีขึ้นเหมือนกับสภาพของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่ต้องอยู่ใกล้ๆกับน้ำหรืออาศัยน้ำถามอาการเรียงต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม Did you examine his abdomen? It would seem there's something inside. He hasn't eaten in days. Are you certain it's not an edema? No. Can't you recognize an edema? Pushing with your finger won't leave a trace. And look at these bumps. It's not like he could be pregnant. Whatever it is, this man has something inside him that shouldn't be there. We should operate on him at once. Dr. Fuller said not to worry, that the edema would go away by itself. You know, I'm not sure Dr. Fuller is telling the truth. จริงๆเขาก็ไม่แน่ใจว่าดร.ฟูเลอร์พูดความจริงท้องเขาเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างน่าจะทำการผ่าตัดสักครั้งหนึ่งสมัยนั้นคงจะยังไม่มีเครื่องเอ็กซเรย์ซะ In spite of the muscle contractions, his arms seem limp. Yes. They can't have decalcified, not at this rate. And yet, if there is a bone in this arm, it's softer than that of a newborn baby. What about his cranium? It's soft at the touch. It does seem like the skull of a baby. Look at these sticky rings growing at his fingertips. What can be happening? I'm sure you'll find an explanation. You have to. ร่างกายของเขากำลังจะกลายพันธุ์จริง I almost don't believe it myself, but these symptoms are not those usually associated with the human species. What do you mean? Don't tell me you believe in extraterrestrials. No. This poor man is from our world, all right. But his body is undergoing unnatural mutations, and this transformation is killing him. His body simply can't cope. Where could he have gotten such an infection? I pray that it's not here. Dr. Colden, may I know what you're doing to my patient? What I'm doing? How about what you've done to him? Let us calm down, my dear Marie. I don't appreciate your tone, nor your insinuations. I've done to him what I do to all my patients, provide him with the best available care. Your imagination is without limit. It's your homemade drug again, is it not? Those people are not your guinea pigs. There. What have you seen to put you in such a state? Symptoms are worrisome อาการนี้มันเป็นอาการที่น่าเป็นห่วงมากฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนคุณกำลังเปลี่ยนมันให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดกำลังเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นสัตว์ประหลาด His limbs? His body temperature? I don't know what experiments you've undertaken, but this is going too far. Oh, I sense some excitement beneath your indignation. Could it be you wish to join me in my scientific endeavors? You are a brilliant physician, Dr. Fuller, but this man has the attributes of some kind of animal. Fascinating. An animal, you say? Could you be more precise? Cephalopod, perhaps? This amuses you. Your reaction does. I know your thirst for knowledge, Doctor. It's your innocent worries for this man that have you overreacting. For this man and the others whose medical files you've been hiding. I have to protect my discovery. These people owe me their life, but the world isn't ready yet. It will be, in time. I will not let you do this. You disappoint me, Marie, but I still have hope you'll one day share my point of view. In the meantime, take care of your own patients and try not to forget who you're dealing with. Was that a threat? What did he mean? It was a warning. Dr. Fuller is this institution's founder and one of our profession's most influential voices. My word is of no weight against his. If I continue to protest, I will only ruin my reputation and career. It's scandalous. Can't we do anything?
Is there no evidence of his crimes? ใช่แล้วเรายังมีหลักฐานบางอย่างอยู่คือไฟล์ที่สามารถใช้ในการแสดงถึงสิ่งที่ด็อกเตอร์กำลังทดลองตอนนี้ยังไม่มีใครพูดถึงเรื่องอาชญากรรม Stay out of this อยู่ห่างๆจากเรื่องนี้Oh, that evidence exists. I'm sure of it. I need to find the missing medical files. And where would you find those? In his office. What if you get caught? I'd rather not think about that. I'm counting on your discretion. Of course, Doctor. You can count on me. I'll keep mum. แต่ว่าบางทีนางพยาบาลนี้อาจจะเป็นพวกเดียวกันกับดร.ฟูเลอร์ก็เป็นได้เราไม่น่าเลือกช้อยส์นั้นเลยนี่ไม่ใช่เพียสใช่ไหมร่างกายของเขากำลังกลายพันธุ์แต่เขาก็กำลังจะตายในระหว่างกระบวนการของการกลายพันธุ์สำรวจดูแถวๆนี้ให้ทั่วก่อน An unknown medicine. Judging by the other ones, it causes heavy side effects. ยาที่มีผลข้างเคียงมากซึ่งเราไม่รู้ว่ามันคือยาอะไรน่าจะเป็นยาที่มาจากสูตรของดร.ฟูเลอร์นะครับเอาล่ะเราจะสำรวจโรงพยาบาลแถวนี้ให้ทั่วก่อนเก็บข้อมูลที่มีประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เอาจริงผู้ป่วยทุกคนก็หน้าตาคล้ายกัน Chronic insomnia, like half the island. Chronic insomnia อาการนอนไม่หลับอย่างนั้นเหรอเกิดขึ้นกับผู้ป่วยเกือบครึ่งเกาะเลย Hay fever. What's he doing here? Doctor, please. My chest. Oh. His perfusion of a semi-physiological solution doesn't seem to work. He's undergoing a ventricular fibrillation. ตายสิถ้ามีเวลาจะมาฝึกภาษาอังกฤษกับเกมนี้ Nurse? Deborah, come and help me, please. His potassium level is too high. Replace it with 2% glucose solution with insulin, calcium, and sodium bicarbonate. I'll tend to it right away. Thank you. He's in your hands. ระดับโพแทสเซียมลดลงแล้วก็อีกหลายๆอย่างให้นางพยาบาลดูแลแทนละกันน่าจะต้องการเกลือแร่มั้งมีอะไรที่เราสำรวจได้อีกเอาล่ะเราจะสำรวจผู้ป่วยทั้งหมดก่อนก็แล้วกัน He broke his back in an accident down by the docks. ทำหลังตัวเองหักโดยอุบัติเหตุ The whaling station. What's wrong with me? What are you talking about? Doctor, that you? Yes, it's Dr. Colden. Tell me what happened. It's the old whaling station. See? เกิดอะไรขึ้นที่นั่น What did you see there? Nothing. Nothing at all. The floor was all rotten and I fell straight through. And that's how you broke your back. Perhaps. No idea. Passed out. จำอะไรไม่ได้เลยสลบอาจจะตกลงมาจากชั้น2ของกระโดงเรือก็เป็นได้เดี๋ยวก่อนนะนี่มันผู้หญิงที่เราไปคุยที่แกลเลอรี่ไม่ใช่เหรอน่าจะเป็นเมียของแซนเดอร์แล้วทำไมมาอยู่ที่นี่ Mrs. Sanders? นี่เป็นเมียของแซนเดอร์จริงๆด้วยเดี๋ยวนะไม่มียาไม่มีน้ำเกลืออย่าบอกนะว่าตายแล้วนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมทุกคนถึงมาอยู่ที่นี่กันคนนี้น่าจะเป็นผู้ป่วยที่มีสภาพดีที่สุด Intoxication from breathing organic vapors. Intoxication อาการติดพิษอยู่คนนี้ล่ะเป็นอะไร
เหมือนผู้ป่วยจิตเวชมากกว่าเลยฮะมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้ามีเลือดออกที่มือทั้งสองข้างแล้วก็ยังมีที่หมอนอีกก็แสดงว่ามีส่วนด้านบน Dr. Colden, here you are at last. This patient was again brought up to the psychiatric wing. We've been following the treatment you prescribed, but the dysgeusia persists and he's lost a great deal of weight. We haven't been able to move him. The stress makes him hyperallergic. Sir, I am going to examine you. Do you understand? Inject him with a dose of pentobarbital, intramuscular, so that I can conduct the clinical examination. He bit his lips so much, they're still bleeding. White froth, evidently because of such drooling. ยังขยับออกไปจากที่นี่ไม่ได้ His binds left bloody wounds. So, doctor, what should we do with this patient? ทำยังไงดีกับผู้ป่วยคนนี้ I don't know I can't do ฉันไม่รู้ว่าฉันจะควรทำยังไงกับสถานการณ์ดีๆ Keep taking care of ดูแลแผลต่อไปปฏิบัติขั้นพื้นฐานผู้ป่วยคนนี้ได้รับการปฏิบัติที่ผิดดูแลแผลไปก่อนก็แล้วกัน You did good work. The tranquilizer is kicked in. Now you can disinfect and bandage his wounds. Thank you, doctor. And as to his weight loss? I'll prescribe an antifungal treatment for his dysgeusia. In the meantime, feed him intravenously. It'll be done. ให้นักพยาบาลดูแลต่อไปก่อนตอนนี้เราไม่สามารถที่จะตัดสินอาการของผู้ป่วยที่มันแปลกประหลาดตอนนี้ได้เลยทุกคนน่าจะมีอาการกลายพันธุ์หรือติดเชื้ออะไรบางอย่างจากโรคที่เราไม่รู้จัก It's a quiet little town. Days go by, steady as ever. I wanted more for myself, but ชายคนนี้คงเบื่อกับการอยู่ที่เกาะนี้มากเขาอาจจะมาเยี่ยมเพื่อนมาเยี่ยมญาติมาทำธุระแต่ก็ติดอยู่ที่นี่ I don't get why they have us waiting so long. Almost no patients here. ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องรอนานที่นี่เกือบจะไม่มีผู้ป่วยแล้วเดี๋ยวนะไอ้คนนี้กับคนนั้นหน้าตาเหมือนกันเลยเป็นฝาแฝดกันหรือไง Where did my fiancé go? I hope those nutcases will stop burdening her with work. คนหน้าเองทำไมคุณวันถึงหายไปนานขนาดนั้นเอาล่ะแบรดลีย์คุณคิดว่ายังไงบ้าง Ethan, Marie, what are you doing here? I'm waiting for my medication, of course. Why? แม้กระทั่งแบรดลีย์เองก็ไม่มีปัญหาด้านสุขภาพเช่นเดียวกันเนี่ยคุณโกหกที่จริงแล้วคุณน่าจะมาว่าสาเหตุ You're not here for treatment, right? Am I so obvious? Only to me. I know you worry about me. I trust you. I'm happy to see you. Me too, Ethan. Is that all? Well, there might be something else. I'm not sure. Tell me. I have nightmares. They keep me awake every night. It seems stupid, I know, but they're terrible. Actually, you're not the only one. No. No one has ever seen the things I see. It's like I'm turning mad. แบรดลีย์เริ่มมีอาการฝันแปลกๆทุกคืนแล้วอาจจะเป็นเหมือนกับทุกคนบนเกาะนี้ So many people have this affliction. It's like an epidemic. Do you think it might be related to Fuller's work? I don't know yet, but I will figure all this out. Everyone in Darkwater is suffering from nightmares. Really? We don't have any medication left. Oh, there's no excuse then. I should let you work. Take care, Ethan. You too, Marie. คิดดูเหมือนกับว่าทุกคนบนเกาะดาร์ควอเตอร์จะมีอาการแบบเดียวกันหมดทั้งเป็นอาการติดเชื้อกลายพันธุ์และก็ยังฝันร้ายเป็นแบบนี้เหมือนกัน
Dr. Colden. Do you want something? I think that you're needed in Block B, Doctor. Please, I'll be in trouble with Mrs. Donovan if I'm late. Do you want something? This man, Edward Pierce, his file is incomplete. What did Fuller do to him? มีเอกสารมีไฟล์ของเพียสด้วยนะ If this file is really incomplete and the detail on treatment is not given, it does not respect standard practice. เอกสารนี้ถึงเกี่ยวกับการรักษาเพียสแต่ก็ไม่ได้ทำตามระบบธรรมเนียมการปฏิบัติที่เป็นไปตาม Dr. Colden, we need you at once in Dormitory B. เราต้องไปที่ปีเกิดอะไรขึ้นที่นั่น What is the problem? Mr. Evans seems to be having trouble with his IV. I've done an exam. Deborah is looking after him. And the family of Mrs. Harding is asking to see her medical file. I'll never understand why it's so hard to see patients' files around here. Rules are rules. See, with Dr. Fuller, he's in charge. Anyhow, they're still waiting, and I don't think they'll leave until they get what they want. Understood. Anything else? As a matter of fact, yes. A man has been brought up from the basement. I saw him, yes. It's always the same thing. They bring them up without any explanation, with a multitude of self-inflicted injuries. We take care of the wounds and then they leave. Each time, I feel like I'm sending them back to hell. Their affliction is not our responsibility. You cannot save everybody, Doctor. ตายสิ Doctor, those people need you at the dormitory. I'll tend to it. Don't worry. แล้วก็เอกสารของคนไข้ที่นี่ก็จะหายไปด้วยทุกอย่างน่าจะมาจากการวางแผนของเจ้าฟูเลอร์ดรฟูเลอร์ The key to the boiler room is missing. The key to the boiler room is missing. กุญแจของห้องต้ม Dr. Fuller always keeps his key with him. กุญแจของห้องต้มหายไปแสดงว่าบางทีดรฟูเลอร์อาจจะเก็บเอาไว้เองมีอะไรที่เขาเบี่ยงมันไม่อยากให้เราเห็นในห้องต้มหรือเปล่า I think that you're needed in Block B, Doctor. It was a surprise. Is everything all right, Ethan? Yeah, I know I should go. I will work until late. Oh, all right. Sorry, but nobody can take anything until I finish the inventory. Please, the fewer interruptions there are, the faster I'll be finished. The operating room is never accessible after an operation. นี่เปิดไม่ได้หลังจากมีการผ่าตัดนี่เป็นใครดูเหมือนกับกัปตันในเรื่องตินนี่สินะห้องของ Let's hope I can go through the administration office. ยังเข้าไปไม่ได้นี่เหมือนกับเป็นการ์ดที่อยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชเลยบอยเลอร์รูมนี่ไงเข้าไปได้ I don't have any business in the boiler room. กุญแจน่าจะยังอยู่กับดรฟูเลอร์เราต้องลองเปิดทุกห้องดูเราต้องคอยเช็คทุกอย่างเครื่องเล่นเสียงตู้ห้องนี้สามารถไปต่อได้เดี๋ยวก่อนปิดก่อนเพื่อความไม่สับสน
เขาค่อยเช็คไปทีละจุดบนโต๊ะไม่มีเอกสารอะไรที่อ่านได้มีหนังสือ Reference Book of Medical Science like a dictionary this work reference in alphabetical order of the medical science known and practiced in the modern world for each of entire the major works and the name of the reference authorities are listedห้องนี้น่าจะเป็นจุดศูนย์กลางในการไปห้องอื่นๆแต่ตัวมันเองไม่น่าจะมีความสำคัญในการหาเบาะแสอะไรโอเคเราน่าจะไปห้องแรกก่อนที่เราเดินผ่านมาก็คือห้องนี้ตรงนี้เหมือนกับเป็นห้องเก็บของเป็นทางที่ทะลุไปทางเดินทางต่อไปถ้าอย่างนั้นตรงนี้ล่ะด้านหลังมีอะไรไหมกุญแจหนังสือด้านนอกนี่เหมือนกับเป็นสุสานเลยโรงพยาบาลนี้น่าจะเก่าเกิน100 ปีบรรยากาศทุกอย่างดูเก่าแบดมูเป็นห้องขังผู้ชาย Everybody says it. She's a witch, an old hag. I didn't make this up. And I'm the one who pays. What a pest. It's so unfair. Elizabeth? You all right? Why is this room in such a state? Because, as always, I'm cleaning it by myself. And the water was once again shut off this morning. I had to bother Mrs. Donovan again, giving her a new excuse to belittle me. ลิซาเบธบอกว่าห้องนี้น้ำมันไม่ไหลแล้วเขาก็ต้องทำความสะอาดคนเดียวตลอดเวลาตอนนี้ก็กลายเป็นปัญหาแล้วก็ต้องแจ้งคนที่จัดการเรื่องนี้ต้องไปแจ้งโดโนแวน Come now. Don't let that witch sap your morale. We're lacking in qualified personnel and she knows it. Her petty punishments won't last forever. I'm trying, Doctor. I'm trying. It's just that sometimes I imagine she shuts down the water herself just for the pleasure of harassing me. Her time is much too precious for these kind of petty games. Anyway, I've learned my lesson. I'll hold my tongue next time. Courage, Elizabeth. Thank you, Doctor. ดูเหมือนกับว่าจะมีเรื่องการเมืองในโรงพยาบาลนี้ด้วยใช้ได้ไหมคือมีน้ำเอามาทีละนิดเดียวเองต้องสำรวจให้ทั่ว The answers must be hidden in Fuller's office. มีที่พีเอสมีพยาบาลในร้านกันสิที่นี่น่าจะเป็นที่ดี Everybody says it. She's a witch, an old hag. I didn't make this up. And I'm the one who pays. What a pest. เคเรากลับมาที่ห้องผู้ป่วยที่เดิมถ้าเกิดว่าไม่ผิด No, you're pulling my leg. I'm not joking. I saw the schedule. She's alone in the bathroom again. And she still says nothing to that old witch, Donovan. Oh, listen to the way you talk, you naughty girl. And the answer is no. You can imagine that she doesn't dare say a thing. That silly goose lets herself be trodden on. Oh well, at least we won't have to clean for a while. And just wait and see the next time the water's cut off. It's a real show. ทุกคนน่าจะมีปัญหากับผู้หญิงที่ชื่อโดนัททุกคนเรียกเธอว่าเป็นยายแมว We're running out of this medicine. I know, Doctor. We sent the purchase order, though, and Mrs. Donovan refused it. Once again. Can't you do anything? Donovan takes her instructions directly from Dr. Fuller. I'm afraid I can do nothing about it for the moment. ยายโดนัทยายแมวรับเรื่องเองก็ทำงานกับดร. ฟูเลอร์
More delinquent pseudoscientific work by Cecil Lombroso correlate an individual's morphology with his criminal predispositions. The seriousness of the study and the accuracy of their demonstrations can deceive an uniform reader. เป็นวิทยาศาสตร์ลวงโลกทำไมมีหนังสือแบบนี้มาอยู่ในนี้ล่ะ We've been waiting to be restocked for weeks. ส่วนปัญหาของการที่มียาไม่พอการจ่ายยาไม่ได้ก็มาจากดร.ฟูเลอร์กับผู้หญิงที่ทุกคนเรียกว่ายายแหม่มแต่ก็ดูเหมือนกับว่า Watch out for the water, Doctor. พาลงสปีดตอนนี้เราต้องไปดูไปถึงรีบีครัวเปิดได้โอเคสำรวจครัวดูก่อนสิว่าอาหารเขาปรุงอะไรให้คนไข้ Patients and hospital personnel eat the same food. ก็ทุกคนในโรงพยาบาลคุณหมอและนักพยาบาลแล้วก็คนไข้กินอาหารแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นอาหารไม่น่าจะเป็นปัจจัยทำให้อาการของผู้ป่วยเป็นแบบนี้ Gentlemen, may I help you? We're waiting on news regarding our mother, Maureen Harding. She came in with a kidney problem, but we haven't heard anything since. I'm sorry. Dr. Fuller is a very busy man. Well, is there anyone else who can tell us what's going on? She's our only family, you know, and we can't even see her medical file. Don't worry. I'm aware our institution is not always welcoming, but your mother is in good hands. I'll tend to her myself and keep you informed at once. Would that suit you? Well, that sure sounds great to us, Doctor. Thank you. But those are just words, so we're not budging. Very well. At least I'll know where to find you. ตอนนี้ต้องพาท่านไปฟูเลอร์ออฟฟิศของคุณดร.ฟูเลอร์รอพวกเขาสองคนข้างนอกรอแม่มาเป็นเวลานานแล้วแต่ยังไม่มีเอกสารแจ้งเกี่ยวกับเรื่องของยาและอาการของแม่เลยก็คิดว่าดร.ฟูเลอร์น่าจะยุ่งมากใช่อันนี้จะพูดอะไรกัน Let's hope I can go through the administration office. ยังเข้าไม่ได้เหมือนเดิมต้องไปทางเข้าสิ Wait a minute. Where do you think you're going? Dr. Colden. Mrs. Donovan. Nobody goes into Dr. Fuller's office. But rest assured, I'll tell him you came by. That won't be necessary. Thank you. I will tell him nonetheless. แสบจริงๆยายโดนว่ายายแม่มดแต่ยังเข้าตรงนี้ไม่ได้ต้องเบี่ยงเบนความสนใจของยายแม่มดนี่ก่อนบล็อกบีเดี๋ยวหาแม่ของชายสองคนนั้นก่อนเราน่าจะไปตรวจ Dr. Colden? Hello, Betty. I'm looking for the key to the boiler room. What for? To put it in its place. Perhaps I should do the same with you. I beg your pardon? I suspect you of having a little too much fun at Elizabeth's expense. But be warned, it could easily be you they will all be laughing at tomorrow. You are right, Doctor. The key is in the dormitory office in Block B. Thank you. I shall go fetch it. จองท้องจริงๆนี่ไม่ใช่โดมิทรีบีหรือไงจำได้ว่ามีผู้หญิงแก่คนหนึ่งนี่ไง So there's Harding. She's still sleeping. Given her file, a nephrectomy would have been inevitable. But Fuller was able to save her kidney. ทำอะไรไม่ได้แจอยู่ที่บล็อกบี
So, Doctor, have you been able to examine our mother? I've tended to her, and I have good news. Her blood analysis is reassuring. Her kidneys are as new. Are you talking about the same person? This is miraculous. She's still recovering, but you may speak to her upon her awakening. Oh, thank you so much, Doctor. We'll wait for her to wake up. We've been here since this morning, so it won't make a difference. นี่ไงไม่มีกุญแจเก๊ะนี่ล่ะเจอละ The key to the boiler room. All I have to do is shut off the water and hope Donovan takes the bait. โอเคจะไปทำการปิดทางที่เพื่อเราไม่ต้องมันไว้ที่เพื่อไปเปิดการทำการน้ำแล้วก็จะแอบเข้าไปในออฟฟิศของดร.ฟูลาว้าวนี่สินะ I can't shut this with my bare hands. I need a tool. ต้องใช้เครื่องมือไปตามคนมันน่าจะง่ายกว่าลองอีกสักทีหนึ่ง I can't shut this with my bare hands. I need a tool. อย่างไรต้องใช้เครื่องมือเรียกคนมาช่วยน่าจะง่ายกว่าบางทีแล้วแบตลี่ล่ะแบตลี่ยังอยู่เรียกแบตลี่แล้วกันอ๋อหมอนี่ออกมาจากห้องน้ำแล้วแสดงว่าบางทีน่าจะมีเครื่องมืออยู่ในห้องน้ำนั้นนี่ไงไม่ใช่สิห้องที่มันทำความสะอาดเมื่อกี้นี้ Everybody says it. นี่ไม่ใช่ไหมไม่ใช่นันบอยเลอร์เดี๋ยวก่อนไอ้หมอนั่นมันออกมาจากห้องทำความสะอาดตรงไหนนี่แกออกมาจากห้องไหนนะฉันจำไม่ได้นะห้องแถวนี้มันก็เหมือนกันหมดฉันก็เริ่มจะมึนงงแล้วนี่เป็นห้องครัว storage room นี่สินะแต่นี่น่าจะมีเครื่องมือได้ไหมล่ะเสร็จฉันละเอาล่ะทีนี้เราก็เข้าที่บอยเลอร์รูมI feel guilty about Elizabeth, but I need the diversion. อลิซาเบธคงจะโดนด่าอีกรอบแน่นอนเลย Dr. Colden, might there be a problem with the water? I was about to mention it. It seems it's been cut off yet again. I can't take this, Marie. I feel I'm gonna burst. It's not your fault if we have defective plumbing. And yet, I'm the one who gets punished because I'm gonna have to square off with that annoying old witch. Courage, Elizabeth. Here we go. And hold your tongue this time. ใช่ละอลิซาเบธเธอต้องกล้าหาญไปคุยกับยายแม่มดนั้นและเดี๋ยวฉันจะใช้จังหวะนั้นในการลากเข้าไปในห้องดร.ฟูลา Mrs. Donovan? I'm busy. Elizabeth, isn't it? Yes, ma'am. But it's about the water. What now? It's off. It's not my fault. Nothing is ever your fault. I told you to control the flow, even if I know it's not your strong point. I've apologized 1,000 times. I haven't counted that many, but then unlike you, I don't have time to keep track. Please, Mrs. Donovan. I'm grateful to you for having kept me on despite that incident.
I just need the water to be put back on. Otherwise, the bathroom will quickly become a nest of germs. Very well. I'll finish what I'm doing, and then I'll fix your blunders once more. Thank you, ma'am. Out of my sight. Go chatter with your colleagues. That's what you do best. Okay. At last. The missing files must be hidden here. ไฟล์หายไปถึงที่นี่จะอยู่บนโต๊ะนอนไม่ยังมีของไม่ต่อลูกคณะพยาบาลดร. Fuller. The Stendhal syndrome. Of course. This is where Fuller found his diagnosis for Francis Sanders. นี่คืออาการที่ดร. Fuller วินิจฉัยฟรานซิส แซนเดอร์เซนเดลซินโดรมมันเป็นอะไรอาการป่วยทางจิตที่แสดงออกเกี่ยวข้องกับ exposure to work of art เกี่ยวข้องกับการทำงานกับศิลปะแล้วก็ทำงานศิลปะแล้วจิตหลอนไปเองอย่างนี้หรือเปล่า I should go another way. ที่เข้าไม่ได้ห้องล็อกหมดเลย Something is wrong with these masts. It's some sort of puzzle. โอเคตรงนี้สินะนี่น่าจะเป็นการแก้ปริศนาอย่างถ้าปรับถูกบางทีที่ซ่อนลับอาจจะเปิดก็เป็นได้ต้องกลับด้านให้มันตรงกันI've unlocked something. Patient files. I was... ในสุดก็ทำไปแล้วไฟล์ผู้ป่วย Central resident inside for office. He recorded his thought about one of the many psychoanalysis sessions he submitted Sarah Hawkins to. เหมือนรูปของ H.P. Lovecraft เขียนนี่เป็นไฟล์เสียง Right. สัมภาษณ์ซาร่า ฮอว์กินส์ที่จะได้ไหมถ้าเราฟัง Conclusions, session number 17. Patient, Sarah Hawkins. The patient appears to have finally accepted the illusory nature of what she calls the mythos. It goes without saying that these peculiar delusions are the price that comes with her exceptional gifts. Why does Dr. Fuller write psychological reports about Sarah Hawkins? At first, I presumed that her blood was the key. But I found nothing to explain Mrs. Hawkins' abilities. คิดว่าเลือดของซาร่า ฮอว์กินส์น่าจะเป็นกุญแจแต่ก็ไม่สามารถอธิบายความสามารถของซาร่า ฮอว์กินส์ได้นี่ยาอะไร The poor souls downstairs are not Fuller's only subjects. Then James came, irate that Charles was keeping secrets from him. I presume that he will try to break into the basement sooner or later. I am prepared.
Hawkins, Fitzroy, and Fuller. What is the connection between these three? It's fortunate that I had the presence of mind to set the morgue in the basement. When all the fuss about the Hawkins incident finally comes to an end, I will dispose of her belongings. In the meantime, they must remain hidden in plain sight. Dr. Fuller, Hawkins และก็ Fitzroy เกี่ยวข้องอะไรกันแน่สำรวจใกล้ๆอีกสักทีสิมีตรงจุดไหนที่สามารถสำรวจได้อีกรองเท้าของซาร่า Hawkins Of course. Sarah Hawkins is the connection.สรุปแล้วร่างนี้ก็คือร่างของซาร่า Hawkins นี่เองพวกเขาไม่ได้ตายในกองเพลิงแต่ว่าถูกจับมาที่โรงพยาบาลจิตเวชนี้กันหมดทุกคนถ้าอย่างนั้นแล้วลูกของทั้งสองคนนั้นอยู่ไหนลูกของซาร่า Hawkins I must go back to the basement. โอเคเราได้ข้อมูลทุกอย่างที่จำเป็นแล้วเราต้องไปที่ซาเชียทริกวิงลงไปชั้นล่าง High Security Unit เอาละนี่น่าจะเป็นภารกิจที่อันตรายที่สุดนี่เสียที่เพียสหนีขึ้นมารอยเลือดแต่ที่จริงแล้วเราน่าจะไปตามแบรดลีย์ลงมาด้วยดีกว่าขอลองไปคุยกับแบรดลีย์กันดูซิว่าแบรดลีย์จะมากับเราได้ไหมทีนั้นน่าจะเป็นความคิดที่ดีแต่ถ้าแบรดลีย์ไม่มาเราจะลงไปคนเดียวน่าจะถึงจุดไคลแม็กซ์ของเอพิโซดนี้แล้วล่ะเดี๋ยวนะเหมือนมีคนร้องไห้ผู้ป่วยข้างในแบดลี่ยังอยู่หรือเปล่าแบดลี่ไม่อยู่แล้วไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ด้วยนั่นก็แปลว่ายังไงเราก็ต้องลงไปข้างล่างคนเดียวโอเคได้เลยไม่มีปัญหาเดี๋ยวนะทางไหนล่ะเนี่ยโอเคเจอทางละเป็นไงเป็นกันไปที่ Psychiatric Wing ผมก็ช่วยรอยเลือดอีกแล้วเหมือนกับว่าจะมีศพของใครสักคนหนึ่งล่างของสักคนถูกลากมาที่นี่มาที่ลิฟต์นี่อย่างนั้นเหรอแล้วพาไปไหนรอยเลือดออกมาจากห้องนี้ดร. Fuller Ah, now that's the Marie that I know. I knew I could count on your scientific curiosity. It's time to show you what you were so eager to discover. If you're gonna shoot me, at least have the decency to look me in the eyes. Turn around. Slowly.
talk, filthy thief! I swear I'll shoot! ใจเย็นเดรกผมมาที่นี่ผมอยากจะคุยกับคุณ Take a minute to look around. Everything points to Charles Hawkins. He's dead! No. He was here for a very specific item. Oh, no. The book. Why was it in the safe? Have you read it? Answer the question. How foolish of you. Now you won't be able to escape his will. What did it show you? I was there, and then I was elsewhere. No. The book can't transport you. It must have been a vision. Whose life did the Necronomicon choose to show you? Dr. Colden. She was at the Riverside Institute. She's in danger. I have to go. Wait. No one knows the occult better than me. You might need my help. ถ้างั้นก็ไปด้วยกันเลย All right. I might need you after all. Perfect. Let's meet later at the Hawkins mansion. Now go. Rescue the doctor. Thank you, Drake.